Pasian in ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngakla ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sel lung liap lo aw, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sel lung liap lo aw, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap bang a kipiakna. Zogam galkap bang a kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. A dam sung a ding ahi. A dam sung a ding ahi. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte. Sulnung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang in nuam e, Sian in hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sel lung liap lo, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Sel lung liap lo, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Hello, hello. Khai le, khai le, khai le. A nih veina. Kipan kik hang ei. Minam deihna le thuman thutak i deihna tawh hanciam mah kul in ah na kisem to zel hi ei. Cihtakna i cih pen khat veivei a kisap lam i mu toto zel ei. Khai le khai le, citak takin ah i lai hoih lo in ah sia ta leh lungkia het lo in ah hong lut kik teitei, hong share sak kik teitei, comment hong pia teitei te tungah a diakin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Zingpha, sunpha, nitakpha ci-in ah khatvei Topa min tawh kihopih hang ei. I damtek hiam o? Zomite i damtek hiam o? Zingsangpha, sunpha, sunpha. Khai, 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 Zogam tangval, Zogam nungak, damtek hiam o? Khatvei thasan khawm kik ding ah kizaw nuam hang ei. Tuni takin ah 1 Million Project nitak 44 veina maban zom thei kik ding ah lungkiatna ding haksatna tampi tak om ta leh haksatna khempeuh Topa mah in hong kantanpih in ah tuni takin ah kipan thei kik ding ahih manin ah vai hong hawmsak, i vai khempeuh a gualzawhna tawh hong makaih tawntung i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko hang ei. Tua mah bangin ah tuni takin ah a nih veina bang hi in ah i lai hoih lohna hangin ah khat veivei mihing lam panin ah lungkiatna ding tampi tak om ta leh citak takin ah lungkia het lo in ah thasan kik in hong share sak kik a, comment tawh ahi zongin ah, like le share te tawh ahi zongin ah thangpiang panpih khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hang cih lungdamna kipulak hang ei. Zingthawh a nuamtek hiam o? I sun hun zatna a nuamtek hiam o? Mimal kim Topa lawnna le Topa ompihna hong tung ngiat ta hen o. I theihsa mah bangin ah tuni takin ah Zogam phuhna dingin ah Zogam Cialpi i tangko zawh nitak 94 veina hong hi ta in ah, i 1 Million Project i lut zawh tuni takin ah nitak 44 veina hong hi ta in, mite bangin ah pilna siamna i neih loh hang gam le lei pianna Zogam i itna i veina tawh tuni ciang dong khat veivei tukna ding hoihna ding tampi tak om ta leh tuk het lo, tuksuak het lo, hoihsuak het lo in ah Zogam i phuh zawh dong, i sunmang i zanmangte i tangtun zawh dong tuni in ah tangtakin ah kikalsuan toto ahih manin ah hih ciang dong maban masuan hong kalsuanpih Topa tungah lungdam mahmah hang ei. Tuni takin ah khatvei thasan khawm kik dingin ah hong zawn phapha ung ei. I theihsa mah bangin ah ZPCC nasepna le i sepkhiatnate i muh tak ciangin ah i la sung ahi zongin ah Zogam galkap lam panin ah training kahte, tentan senpawi ahi zongin ah siamsinna gualzawhnate i muh tak ciangin ah i thahat mahmah in ah lawpna le lungdamna tawh kidim hi. Tua mah bangin ah tu-in ah zong a kitangsam Zogam galkapte kikaikhawm kik in ah ZPCC vaihawmna mah tawh gamdang panin ah zong pawlkhat a kitangsam lamsapte kisik in ah Kawlgam sung pan mahmah in zong khangno tuailai thahat laite kikaikhawm in ah tu-in ah batch thak a kipan kik thei ding, siamsin thak a kipan kik thei ding manin tuni in ah ZPCC nasepna le i masuan nakpi takin ah vaisah le vai lianpi a kinei ahih manin ah tuni in ah nang le kei pankhopna le nang le kei thasanna mah khatvei kisuk kik in ah Zogam phuhna dingin ah thasan khawm kik ding hi hang cih a masa in ah hong zawn nuam ing. Tulaitakin ah i theihsa mah bangin ah development tuamtuam Zogam sungah lam khawng kibawl ziahziah, Lengtong Pauno in ah a la phuahna sungah mite kitawng liang in ah Zogam sungah a ut lua kisa in ah kitawng liang dia cih bang kei khat in ah tu laitakin ah i Zogam sung a puah nuam, a zun nuam, kituh liang, online social media sung khawng i et tak ciangin ah thang a huai phangphang mahmah in ah lawphuai mahmah hi. Tua mah bangin ah ZPCC in zong Zogam i din zawh nading le Zogam i phuh zawh nadingin ah hanciam in ah galkap lam mah kaikhawm kik in ah tha a kisan ahih manin tunin khatvei tha san khawm kik in ah mapang khawm kik ni ei. I lai hoih mate guai, i lai hoih mate, a hoih hiam uh? I lai hoih mate. Tuni-in ah minam khat Pasian in ah a piak tak ciangin ah kipawlna society ahi zongin ah a phoih a si tuamtuam, community tuamtuam minam khat sungah om tawntung in ah, ahi zongin ah tuate sung panin ah minam khat, society khat i nasepna ahih kei leh thuman tak tawh, movement thuman thutak tawh a kalsuan gige khat pen om tawntung ahih manin, tua pen Zomite in ah i tel mahmah ding nakpi takin ah thupi hi. Tu laitakin ah Zomite sungah kipawlna sim leng in ah sim zawh loh phial hi in ah kipawlna nakpi takin ah tam hi. Ahi zongin ah Zomi movement a dinpih taktak kua hi a, 1947 kum a kipan Zomi movement a kipan to tuni dongin ah a tawlnga lo i lunggulhna ahi Zogam phuh zawh nading le Zogam state i ngah zawh nadingin ah tuni dong tawlnga lo in ah, khawl lo in ah a kalsuanpih i movement ahih kei leh i institution pi khat tawh kalsuanna ah kua in ah pan thuman tak tawh kalsuan a, ahih kei leh kua in ah thukhun kician, thumeilet kician nei a, tua thuman thutak tawh kua kalsuan a hiam cih pen tuni-in ah Zomite in ah i ngaihsut masak dingin ah lunggulh mahmah hang. Tua mah bangin ah tu laitakin ah Zomi sungah kipawlna tampi tak om ahih manin tua sung panin ah kuate in Zomi movement len kipin, kuate in Zomi dinpih, sinpih, sihpih in hinpih a hiam? Min le za deih manin ah kuate kipawlna phuan a, kuate in ah bang sem in ah bang bawl a hiam cih pen lungngai khawm in ah i ngaihsut mahmah ding pen nakpi takin ah thupi hi. Gam le lei itna veina i cih pen i minthan om hun om dia, hong kigensiat hun om ding hi. Hong kikosiat hun zong om dia, ahi zongin thuman thutak tungah, i movement tungah, i policy tungah kiptakin ah a ding mite pen bangbang kim le pam ah huih nungin, guahzu in, meikai in, thusia lasia a ging zongin ah thuman tungah a kinga mite pen bangbang hun in ah pung ngei lo, hoi ngei lo hi. Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah sehnel tungah kilam in, huihpi hong nungin, guahpi hong zu in ah hong kisia pah lel hi. Ahi zongin suangpi ahi Jesu tungah a kilam upna i cih pen leitungah bangzah takin ah ze-etna le bawlsiatna, gensiatna, haksatna tampi tak a thuak hangin ah a kilamna suangpi ahih manin, a foundation suangpi ahih manin cikmah hun in ah pung ngei lo hi. Tua mah bangin ah Zomi movement ah zong thuman tak le thugil tak le thumeilet kician a nei kipawlna pen kim le pam ah huihpi guahpi nungin ah thusia lasiate nawk ta leh bang hun bang hun in ah puk ngei lo hi. A hang pen foundation suangpi ahih manin kip in ah kho in ah tangtakin ah dingsuak zo hi. Tua mah bangin ah Zomite zong i dinna bang a hiam, i kipawlna, i movement bang a hiam, i tup i sawmna bang a hiam cih pen nakpi takin ah tel ding a kitangsam thu ahih manin, tuni-in i ZPCC nasepna le nitak simin ah giming tawling ci loin minam le gam adingin ah veina lianpi tawh i awt awt pen tuni-in ah i suangpi kip ahih manin, i thukhunte hoih ahih manin, tuni-in ah mite in ah bangzah takin ah hong ci ta leh kihoi loin ah, kipuk loin ah, tangtakin ah a kikalsuan hi. Tua mah bangin ah hih ZPCC nasepna thangpia hong en khempeuh pen mi citakte, mi thumante i hih manin ah kipahhuai, lungdamhuai mahmah hi cih a masa in ah lungdamna kiko hang in. Topa in ah thupha hong pia hen la, tuni taka hong share, a na share sakte ahi zongin ah, comment le hih lai-ah star hong piate ahi zongin, tuni in ah like and share tawh thangpia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih a masa in ah gen nuam hang in. I 1 million project ahi bangmah in ah tuni takin ah i ngeina le i dante kilaihna bangmah om lo in ah, a munmun a gamgam panin ah suakta takin ah kipia thei hi cih tua khat gen nuam hang in. Tua kawmin ah tu laitakin ah Zogam galkap di ZPCC mah in ah khangno numei tangval, nungak tangvalte kikaikhawm in ah tu in ah New Eden ah khangno hon khat zong tung khin ta in ah, siamsinna thak kipan kik ding in ah pawlkhat ready ta hi. Ahi zongin ah i deihzah, i lunggulhzah cing nai lo ahih manin ah, lansayeih lamsap pia in ah i sap le i vaihawm pawlkhat zong om lai ahih manin ah on the way ah tuate ngak kawmin ah i masuan thak a kalsuan kik ding hi hang cih tuni in ah ZPCC nasepna a tomin ah pulak nuam hang. Tua hi in cin ah tuni takin ah hih bangin ah i nasepna sungah ze-etna tampi tak om ta leh lungkia het lo in ah thangpia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Kawlgam khuahun zong hong kilaih toto in ah mailamah thu le la hong kilumlet ding tampi tak om. Leitung nainganzi siamte in ah a muhna a tongtatna tuamtuam khawng uh zong thu le la tampi tak om ahi zongin, tuni in ah Zomi movement a kalsuanpih le Zogam phut ding mah ahih manin ah Zogam thu le la mah a kigen tangtang, gen bel in ah a kinei leh Zomite kipumkhat in khut khat tawi khe khat khai bangin ah kalsuan khawmin Zogam phut khawm leng cih lunggulhna tawh tuni takin ah nitak 94 veina hong kitangko hi in, tua sungah hanciam in ah thasan in ah maipan khop tawntung ding pen nakpi takin ah lunggulh mahmah hi hang. ZPCC in ah a beisa i theihsa mah bangin ah Zogam galkapte tentan senpuai kinei zo in, tu-in zong i target ahi galkap tua zah nei ding, minam galkap tua zah nei ding, tua i tut masiah training siamsinna zong a kizom suak ding hi. Tua ahih manin ah i lunggulh zah le i target zah kitung nai lo ahih manin tuni in ah i maban zom to lai ding hi hang. Zomite sungah tu laitakin ah i kitangsap penpen ahih leh Zogam galkapte hat ding, Zogam sungah nainganzi politics hong sem ding in ah ZPCC in ah malakna khempeuh limci takin ah kinei bek tham loin, i thahat nading le i mazan theih nading in ah Zogam sungah binna, daihna le tha le ngal a kipan a vui a tang i thahat theih nading in ah alliance, mahameih tuamtuamte tawh zong mailamah na i sepkhop theih nading le kipawlkhawm in ah i thahat theih nading in ah hong huh thei ding, hong panpih ding alliance tuamtuam zong kizong in ah, palaite zong a mun a mual ah kikhah zihziah in ah, tua bek tham lo in ah Zogam sungah zong Okchohzi lamah a tuamtuam department tuamtuam in ah kikhen zihziah bek tham loin, Homeland Security Department panin zong a kitangsam bangin ah galkap ding kaikhawm in ah, tuni in ah ZPCC nuai-ah department tuamtuamte in a sepna pen tu laitakin ah Kawlgam sung bangah a 150 sim bang, a 150 bangin ah nasem in ah a om uh ahih manin, tuni in ah i nasepna pen mawkmawk lo, lungkiat huai lo, Pasian in ah a sawt lo in ah Zogam hong phutsak zo takpi ding cih pen i upna le i lametna le i sunmang hi ngiat hi. Tu laitakin ah Zogam galkapte hong thahat ding, galkap lamah i thahat mah bangin ah Zogam Kawlgam sungah om lai ahih manin, Kawlgam sungah mi tawh liangko kikim in ah nainganzi zong i sep kul ahih manin, tuni in ah Zogam i phuh zawh tak ciangin ah Zogam sungah ei le ei, ahih kei leh gal le sate i nawhkhak zawh khit tak ciangin ah phuanphiuzi lamah, NUG lamah deihtakin ah, development lamah deihtakin ah taito in ah i Zogam sungah na semto ding, Zogam khantoh nading, pilna ahi zongin ah, zatui zaha lamah ahi zongin ah, zato lamah ahi zongin ah, tua lamah na kisemto ziahziah ding in ah development hong nasia mahmah ding hi. Ahi zongin ah tua development i tun theih nadingin ah a kitangsam penpen in ah tu laitakin ah Zogam galkapte thahat ding, Kawlgam nainganzi ah ZPCC masuan thahat mahmah ding, mazang mahmah ding ci pen i tup masak, i sawp masak. Tua teng i gualzawh khit a, Zogam i phuhzawh khit ciangin ah NUG ahih kei leh no, NUG hi lo in ah NGO tuamtuamte sam ziahziah in ah Kawl Zogam sungah khantoh nading pen phuanphiuzi pen a kisem ziahziah thei ding hi. Ahi zongin ah step masa dingin ah Zogam galkapte hong thahat ding, ZPCC nasepna hong thahat ding cih pen i lunggulhna le fund i zonnetna i a thubulpi tua hi. Tuni in ah tua thu tel in ah hanciam in ah mapang khawm ding hi hang cih kizawn hang ei. GoFundMe panin ah sum kipia thei ei. Hih lai-ah Star Steven Thon, Tom Ging in ah Star 1000 hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Hih lai-ah Juanes Luan Si in ah Zomi Mankante kimakaihna Lai Siangtho bek mah hi lua, hi lua, Lai Siangtho mah bulphuh in ah a kikalsuan den bek tham lo in ah, hih lai-ah ZPCC Fundraising Committee nasepna pen tuni ciang dong i dinzawhna thungetna bek mah hi. Pasian tha bek mah hi. Nitak sim in ah kipatna ding thu kingen in ah Zomite adingin ah thungetna kinei den. Hi in ah tua khit ciangin ah hun le vaite a kipan den pan hi ei. Hi in ah khempeuh ah Pasian mah liansak bel in ah Pasian mah nambat khatna kikoih masa den hi cih tuni in ah hong enkhak a kuamah peuhte tungah hong pulak nuam ing. Tua mah bangin ah Pasian a liansak den, Pasian a masak den mite pen ni khat ni ciangin ah gualzawhna tawh kizom teitei ahih manin ah Pasian mah a ci den Zomite adingin ah zong Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia ngiat hen aw. Lungdam hang ei leh tuni takin ah i online fund zonna ahi zongin ah, zan nitak zan hal ahi zongin ah i tangko lam mah bangin online lian panin ah fund zonna tuamtuam zong hong tam mahmah ahih manin ah bangbang ahi zongin ah gam le lei a it a veite nasep theih nading suakta takin ah piak theih nading ci-in ah ZNV Cup 2021 pek a dingsa hi in ah ahi zongin ah hang tuamtuam tawh tua pen kizom suak zo lo in ah min le puam zong hong kilaihto, hong kilaihto ahi ta zongin ah tu in ah Kawlgam sung, Zogam sungah zong ZNV mah a omsa ahi. Tua mah khatvei bulphuh kik in ah leitung bup ah ZNV Cup mah tawh khut kilen in ah mapang khawm kik a, kha sim in ah dollar 20, dollar zangte in ah dollar 20 tawh mapang khawm ding. Ahi zongin ah huanzi ci ni in ah lut man dollar zang khempeuh in ah dollar 100 ta tawh pawl lutna kinei ding a, tua panin ah Zogam phuh nading le Zogam zun nading le a diakin ah Zogam galkapte panpih nading in ah kha sim in ah dollar 20 panin ah a tungsiah tawh mapang khawm ding cih ngaihsutna le geelna kician om ahih manin tua pen a kisem toto hi a, tuni in hih ZPCC 1 million project sunga sum hong piate zong automatic a lut thei hi. Ahi zongin ah makaite in hong hopih ding a, na lunglut nak leh member hong ki et ding in ah tua tawh nasem khawm to ziahziah ding hi hang. Tua ahih manin ah i nasepnate a tangzai semsem nading in ah idea hoih nono zong Topa'n hong pia in ah tua idea hoihte a kizek toto, a kizang toto ahi lam zong tuni in ah mipite in ah i thei ding in ah nakpi takin ah lunggulh hang. In Kawlgam sungah ahi zongin ah, India ahi zongin ah, Asia gam sungah ahi zongin ah, Europe ahi zongin ah, Australia, New Zealand, Norway ahi zongin ah, Canada le US te ah tuni in ah tangmi om bek tham lo in ah amau i mun ciatciat ah sumkhek tawh kitual lo in ah amau i a thiani ah ahih kei leh amau i sumzek sumzatna tawh kituak in ah kha sim in ah piak theih ding in ah kiseh dimdiam in ah tua zong hih lai-ah a kitangsam bangin ah i page ah zong kisuaksak ding bek tham lo in ah makai tanu tapate in zong hong gen thei ding hi cih tuni in ah hong tangko ung ei. Kawlgam sungah zong palai kinei, Kawlgam sungah kepei zong tu in ah a kipia ziahziah ding hi ta, a kipia ziahziah pawlkhat bang a om khin ta hi. Kawlgam sunga ten zong na lunglut ta leh Zogam phuhna ah nong kihel nopna ka leh kepei hong kipia ding a, hih lai-ah tangmite hong hopih lecin suakta takin ah kha sim in ah Zogam phuhna ding ah hong kihel thei hi teh ci zong tuni in ah leitung bup Zomite tungah hong tangko ung. Hih lai-ah Kim San in ah dollar ei, star 500 hong pia lian mawk ei, na sia ei, na sia ei, lungdam lua hang ei. Tua mah bangin ah 1 million project ah zong upna kamciam Kha thum sung in ah piak nih piak thum suah ding in ah na lungsim a hong suak zahzah suak taktak in ah hong pia thei uh ci. Tua khat tangko hang ei tuni. Khai le tu in ah New Zealand panin ah Pu Henry tung panin ah gen nop tuamtuam ahi zongin ah tu laitak Kawlgam sungah a thang vangvang census mi kisimna, luvom kisimna vai ahi zongin ah Kawlgam sungah thu le la tuamtuam theih tuakte a kipan hong gen ding in ah Pu Henry Thang sam nuam hang in. Hih lai-ah Jacob tungin ah zong star 500 hong pia leuleu ve, nakpi takin ah lungdam mahmah hang ei. Hih dan in ah gam le lei veina tawh a pia khia khempeuh Topa in ah na masuan uh honsak hen la, mapai daupaina le cidam ludamna hong hi ngiat ta hen uh. Topa min tawh thupha kipaih ngiat hang ei. Khai le tu in ah Pu Henry zahtakna tawh amah hun pia dih ni ei. Na mai uh ho, Pu Henry. Hello, hello, shalom, shalom. Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia in ah, i omna ciat ah gamdaihna, nopsakna hong pia ta hen cih a masa pen in ah ka lunggulhna hong gen ning. Tuni lungsim a sungah hong lut khat om in ah, Kawlgam census tu laitak in kila in ah October ni 2 ni pan 15 ni dong khawng hi kha in cin ah, in ah hih pen a mawkmawk hi lo hi cih pen ka lungsim khat ah ngaihsun ing in ah, a diak in ah i Kawlgam a bel tua a li veina hi, a li a guk veina bang hinteh, British te in ah Kawlgam hong lak khit 1891 kum in ah khat vei, 1941 kum in ah khat vei. Tua khit ciang ah Ne Win hong kah ciang in ah Tawlan Yesu ah, Mahsahlah kumpi, tua in ah 1973, tua khit ciang ah kum 10 khal in ah 1983 in hong bawl leuleu hi. Tua khit ciang ah 2014 kum in ah Chiang Kai le Democracy Alliance sung pan in ah census hong bawl in ah 2014 kum in ah tua hong bawl in ah tun kum 10 khit 2024 tu kum in ah a bawl hi cih pen thei tek hang. Tua in ah 2014 kum a i bawl bang zong pen amah a taktak in ah tua kum in ah UNFPA cih tua Kulatamiga lui saye, phunphiu i tuate i huhna Australia khawng India khawng i a huh hi in ah, tua laitak bang a pen bang hiam cih leh Zomite i data ci mai ni, tua lak in ah a bawl un ah khut mah tawh lai mah tawh kui ngiatngiat in ah ei Zomite bang pen 914 Zomi in ah kipia in ah Tonzang le Tedim, tu laitak Tedim district bang a a kigawm ding in ah 130,000 bang mi data a om hi, 914 Zomi in ah. Hi zong le i kumpi Zomi a langpang i ci diam ah, tua pa i vaihawmna tawh a nambat thum pa tua pa i khaktanna tawh tua pen a result om thei lo in, a hiang in ah tua data pen leitung a bei dong UNPF tua sungah om hi cih pen a mang ngei lo ding hi. Bangmah in ah 914 Zomi cih pawlkhatte in ah gam mi hi lo, minam dangte hi cih khawng tawh a hi uh hi. A ia zazi ding in ah a code nambat a piak mawk hi lel hi a, Zomite pen hi minam dang gen Sente khawng in ah Rohingya te khawng tawh kibang thei lo, Kawlgam ah a lut masa indigenous people kihi in ah Kawlgam suahtak nading zong in ah Panglong Agreement khawng ah zong Zomite mah kihi in ah Kawlgam a ding a hoih nading in Zomite mah in ah diktak a kisem ahih manin ah hih tawh kisai pen pawlkhatte in ah upadi le nainganzi a na tel lote in ah sikha dawi dan in na tuat kha in ah tua dan hi zenzen lo hi. I kumpite Siang gen leng nunga NLD kumpi a hoih hi leh tua pen amah a veka a siang sinsen di ei bek hi lo. Gentehna Pa-U ahi zong na hua Lisu ai ke Ta-aung a tuamtuam mi tampi tak ai ke le En Ta En Li cih kawng a tuamtuam mi tampi takin ah 914 cia amau min tawh ahi uh hi. Ahi hangin ah ni khat ni tua pen i nambatte pen i datate pen a omsa hi na ni khat ni na hong om to ding hi cih pen lunghim a huai lo hi. Tua ciang ah tu tungin ah hong kikhel leuleu in ah Lumiu ding a pen inn sunga bang pau a pau a cih hong hi in ah pawlkhatte in ah Chin pau a ci uh ci in ah Chin cih zenzen pen Chin pen a pau om lo, ngeina om lo. Chin i cih pen Bawm Senglang Kawlte hong kona hi lel in ah a minam min zong om, a minam zong om lo, a pau zong om lo, a ngeina zong om lo. Tua ahih manin ah Chin cih pen i thei lo in ah i inn sunga kipau ding pen Zomi a taktakin ah nidang bel en Zo ci hangin ah Zo i cih ciangin ah Zo movement a kiom lo ahih manin ah Zomi mah tawh a na omsa ahih manin ah i pau ah Zo pau i ci hangin ah Zomi pau cihna tawh a i kihih ding hi. Inn sunga kipau pen Zo pau va ci lehang pen amah a Zo movement hong hi suak ahih manin ah Zomi mah cih lel ding. Zomi pau hi cih zong pen a taktak hi kei phial ta le zong Zo pau hi na le zong Zomi mah cih ding pen a hoih mahmah hi cih. Mi tampi takin ah tua danin ah na at hi cih pen za hang. Tua mah bangin ah kei bang i ka hi ciat ciangin ah hiah ei Zomi sunga i makai khat ei Pu Pu Thang i a lai-at pen thupi mahmah sa ing. Tua pen hong sim le ing. Pawlkhatte na Facebook khawng ah zong mun uh cin ah kei i gen sangin ama lai-at pen hoih mahmah in ah tom gen mahmah kicing mahmah tua pen hong sim sung ning ei. Tutung census vai a theih huai mahmah pawlkhat Kawlgam ah om a kul lai Kawlgam matpungte in passport le smart card zan a kul laite theih huai mahmah thu pawlkhat ci. Kibang nawn lo a nuai ah. Tutung census pen a beisa hun a kibawl ngei census khempeuh tawh kibat lohna pen tutung in ah misim a a paite tungah tablet tawi khat om lian hi. I gen teng tablet tawh khum lian uh a gambup database sungah lut lianlian hi. Nidangin lai tawh kiciamteh masa in computer tawh a nunggelh uh hi. Tutungin pen database sungah lutsak lian uh ahih manin a hunhunin a zawh zah uh kithei lianlian hi. A thupi ah i min malgawm, i min malgawm ziate innkuan lai sung le matpungten sungate tawh a kibang lianin malgawm huai hi. Tua hi kei leh mailamah matpungten khat smart card khat bawl nuam leng buaihuai hi. A om lote bang cih ding, khualzin gamvakte zong innkuan lai sunga a minte dan lianin gelhhuai hi. Kawlgama om lai ding uh leh inn ah om loh laitak tawh a kituakte bang cih ding, hong lak laitak na om loh hun tawh a kituak khak leh house-te kiang gen hamtang in. Min khum kei leng bang ci ding, census na min a lut kei leh mailamah na supna ding tam mahmah hi. Bang hang, hih SAC hun sungin innkuan lai le matpungten sungah a min khempeuh database sungah guang khin ta uh hi. Census ah mi a lut nai lo bangzah om cih nak theih mahmah uh hi. Dotna sungah tuma kum khat sungin na innkuan sungah misi na om uh hiam cih a dotna om hi. A site a sin a kigen kei le a data sung uah om lai veve ding hi. Ni 15 sung zo man mawk ding maw? Zo man lo lo ding hi. A kipat theih nai lohna mun zong tampi om lai ding hi. Ahi hangin min kikhum nai lo mi bangzah om lai cih a neng a tawngin a theih uh ahi hi. Tua ahih manin tu kha 15 ni khit ciangin zong zomto lai ding uh a, database sungah a mi teng a kim dong zom ding uh hi. Gamdang a omte le US khawngah citizen ngah khinten Kawlgama a om nu, a nu, a pa le a zi a ta kum cing nai lote sam thei uh hi. Ahi hangin Tanzung Embassy ah a kinaina ah teci ah a proof lah kul hi. Innkuan lai le matpungten a thupi pen hi. Tutung census ah tua sap nadingte min na lut kei mawk hela database sungah om kei leh bang suak ding cih khawng zong ngaihsut kholh huai hi. SIM card bang, a minin SIM card ahi hangin smart hiau lo hi. Smart card, no, sorry. Ahi hangin tu mahmah nangawnin smart card in i neih leh passport i neih kei leh passport kithoh thei nawn lo hi. Mailamah datsi leinang nangawn khawngah zong smart card kizang kisam ding ci uh hi. Hih census hong man leh a kizatna tam semsem kha ding hi. Matpungten innkuan lai smart card le tutung census a vekin a kizom hi. Database a pai hita in khem theih le database tawh a pai hita in khem theih le pelh theih dingte hi nawn lo hi. Deihsakna bek hi maw? Guai, ei teng kitot, kisiat, kimat, kihen zazen nading thu bel om peuhmah lo hi ci. Hi na hi pen thupi mahmah in ah, i matpungten innkuan sayen smart card, passport hi teng ahi theih nadingin ah hih census ah pen data sungah i om theih a kul hi in cin a thupi a innkuanpihte, ei gamdang a te bel a omsa gamdang misuak zong hi hangin ah, ahi zongin ah, zi ding bang innkuan bang sam nuam hi leng innkuanpihte tua sungah om kei le pen nak buaihuai mahmah ding hi cih pen ngaihsut huai in ah, Sit Council te hih cihte khawng sangin ah hih amau hihte mah pen mailamah kumpi a thak hong piang le zong tuate mah tung pana a kilasuak ding ahih manin ah hih pen kumpipa langpang, Min Aung Hlaing langpang cih liang sangin ah na hih kei le pen nang le nang a langpang, nang pen a laizangah a sum ding cih pen kei bang a mu hi hing in ah. Hih sungah i census ciangin ah mihing mi bangzah luzi, gentehna tua myone ah, tua zatkuat ah, tua ohsu ah, tua district ah, tua pyine tai ah cih khawngah amau kaikhawm in ah naupang bangzah, numei bangzah, pasal bangzah cih khawng ahi zongin ah kaikhawm hi. Tua sungah i om theih ding pen a thupi mahmah dingin ah kei bang a tuat hi ing. Tua ciangin ah lo khawh singpuakna, business i bawlna, mawtaw i neih truck khawng ahi zongin ah a tuamtuamte zongin ah, tua ciang ganhing bangzah nei cih zah dongah amau ah i thei zah, kim thei tawn zah, amau i hanciam theih zah ahi uh hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah i kipiak loh hangin ah, tawlanzi a ong tuan hi lo. I kipiak hangin zong tawlanzi a lel hi tuan lo in ah, maban a innkuan a ding, maban a ding pen kei muhna bangah hih census khawng pen kuama hi lo a, Kawlgam mi ahi ta dingin ah i gam hihna pen i ciaptehna ahih manin ah Kawlgam pan pusuak ning, ahih kei leh gentehna, Kawlgam pan ah ko state pen independent hi un a, Kawlgamte tawh kisai kei ung a ci state khawng minam muanhuai mahmah khawng in bel thu khat hi in ah, eite khawng ciang bel, Kawlgam pan a suakta independent lai khia zo ding hi lo i ciang a, Kawl kumpite mah i ong zatte pen hoih taka i zat thuk kei ding le pen kei bang thupi sa mahmah ing. Hih bawl kei liang, dena Pu Pu Thang gen mah bangin ah, i maban ah innkuan sayen om kei mawk leh, i matpungten hih nuam mawk lehang, ahih kei leh passport khawng bawl nuam lehang innkuante hih ah om kei mawk lehang bang cih ding cih khawng ngaihsut huai mahmah sa ing. Tu laitakin ah tua hangin ah, a langpang i ci diam ah, tuate in ah mi mat khawng zong nei cih bang khawng om ahih ciangin ah, lungbel lungmawh hi mawh huai mahmah hi. i gam i lei ah i neihsa phone tower khawng, TV tower khawng, internet line tower khawng a tuamtuamte bang kipuk mang in ah tuate bang pen a om hi leh, tuate sazian zong tua myone ah, tua khua, tua bangte om hi cihte khawng ding hi in ah, tun pen a gen a lah ding uh pen om pha khol lo ding i hauhna i Tedim District khat mah tawh mipi a ding in ah nasepna. Tua hi in ah hih census tawh kisai pen Kawlgam bang ah ama i dan pen kum 10 hal hi in ah, khen in ah New Zealand khawng ah kum 4 hal cih khawng hi in ah, gam khat le gam khat bel kibang kei. Kumpi a gam le lei i phattuamna, a gam le lei hauhsakna tawh kizui a kisam a sakna zui uh ahi uh hi in ah, kum 10 ciang ah a renew to ngiatngiat ding hi in ah, tua bang a pai leh 2034 ciang a hong bawl to ding uh ahih manin ah ngaihsut huai mahmah in ah, hih i bawl loh hang in ah, men ong lai ke tu ing hi tuan kei, tua in ah tua teng in ah i bawl hangin zong men ong lai tawh a kisai zong hi tuan khol kei in ah, maban a ding ah pen Kawlgam mi hi in ah, Kawlgam ah i data i min sazian a om theihna hi in ah, bawl huai a sa lel hi ing cih tua hong gen hi ning ei. Lungdam ei, Pu Thawng Zam, pan hong zom vule no. Lungdam ei, Pu Henry, tu laitak Zomite sung ahi zongin ah Kawlgam sungah a kitangsam mahmah hih luvom kisimna ah theihhuai thu tampi tak hong hawmsawn na hih manin ah nuam mahmah hang ei. Zomite tua mah bangin ah i hihna, i identity hang tak le suakta takin ah na gelhkhiat dih uh, tua pen nakpi takin ah thupi dih. Ahih manin ah tua i zak thute ciamteh in ah lunghiang het lo in ah i hihna Zomi mah gelh tangtang ni ci-in ah hih lai mun panin ah tha hong pia le hong tangko ung ei. Ai le, tu-in ah media lam panin ah la khat hong honsak nadingin ah zahtakna tawh cial hangin la khat ngaikhawm ni ei maw. Ning bang pianna Zogam nuam, pupate khuam bang hluahna, singdang kuamah gualta in, nuih ciam lel ding ka phal lo. Zo von tawi lia le tangte, hal lungciam zai tha san ni, pupa luahsa i Zogam nuam aw. Tulel dawnah Zo lawkta, Thang Ho Lian Do Ho lungtuak, Silpak namcinte palna aw, Zogam leitang aw, na sak ni, thei bang hong lo lo ve. Tunu Zogam leitang aw, tulpan kai ding ka phal lo, Zogam zun ding kua hong kuan ding hiam? Singdang kua hong kuan lo ding, Zo bang tawi lia le tangte, khut khat tawi khe khat khai bang in maw. Nim bang thum veh Zogam lei, zai tha sana lungciam ni, pilna siamna neih le lam aw, ma bang pang khawm ni, pupa sak min kilawhna, Zogam Zomi mah cin ni, Zogam lei ni bang hong tang ding hi, lunglau lo aw. Zogam hui khi lang hiauhiau, Zolangte khuan ciaiciaina, ngeisok pakte palu ne, etlawm phui tong pak silsial, sinci palci paluna, Zogam lei nim dildial le, tiangvai si cia zun loh Zogam aw. Zogam lei ni bang tang ding, phualvaten hong zuan kik ding, Zo van tawi lia le tangten zong Zogam zuan kik ding, tungsun ni lenmual hong suak ciaiciai. Tunu Zogam leitang aw, tulpan kai ding ka phal lo, Zogam Hello, hello, hello. Khai, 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 khai. Bangci. Lunglau lo aw, Zogam lei aw, haci bangin ah. Tuni-in ah Zogam phuh nadingin ah, fund na kizong hi ei guai, comment lam ah zong. Zogam phuh nadingin ah, sum le pai zong. Comment khawng ah mu nuam kawmkawm hang ei. Tha san khawm ni ei. Tu-in ah, tuni tak hih lai-ah, thu tuamtuam ahi zongin ah, Kawlgam nainganzi ahi zongin ah, Zomite movement ahi zongin ah, a theihhuai thumanpha tuamtuam hong gen dingin ah, Pasian a kihta, Pasian a zahtak mahmah, minam a it mahmah, minam a vei mahmah le Zomite kipawlna sungah panmun a hau mahmah ahi Pu Hau Mung zahtakna tawh amah samin ah hun pia leuleu ni ei le maw. Amah na deih tantan hun hong zat nadingin ah Pu Hau Mung khutbetna tawh muak hang ei, khutbetna na piaksak dih vo. Hello, hello. Leitung kiu li a om ka Zomipi a kuamah peuh i damkim tek hia? A damkim tek dingin ah hong lamen ing ei. In nuam mahmah ing ei, tuni ciang ZPCC fundraising tha hong pia, sum le pai tawh ahi zongin ah, thungetna tawh ahi zong tha hong pia mimal khat ciat tua nakpi takin lungdam ung. Topa in ah a zah tampi thupha hong pia ta hen. In ah tuni ciang ZPCC kalsuannate ah haksatna a om lo hi lo in ah, haksatna hong zawhpih Topa mah hi. In bangbang in ah hong kigensia phial zongin ah, nasepna a diakin ah Zogam Charter zui in ah a kikalsuan toto ahih mah bangin ah, kuakua i gensuh gentohnate tawh a kibuai hi lo a, tangtakin ah minam adingin ah a kikalsuan ahih lam zong hong telpih un. In ah i minam sungah pen bang le bang le i nasepnate ah support i hih leh a support ciang tawh lungkim in ah, tu ZPCC in ah a song a sem nainganyi tawh a vek a, Zogam galkapte ZRA Eastern Command pen department khat a om hi in ah, ZPCC in a vek a a len mang ahih tak ciang a, tua ZPCC nasepnate ah a huh a panpih, a paam panin ah tha a pia nuam, support nuamte in ah support ciang tawh hih ding. Tua bangin ah i om omna ciat, i kalsuansuanna ciat ah ei i panpihna, a kiu khat tek pan ah i panpihnate ah ei panmun ciat ah hangsan takin ah mainawt peuh leng kitelkhialh nading zong khat zong om peuhmah lo hi. Tua man ah Pasian in ah Israel-te kiangah, Israel-te kiangah no le no na kitel ding thupi pen hi. Mawhna na neihna uh na kitheih ding uh thupi pen hi, ci-in ah Jeremiah a lian 3 a neu 13na a gen mah bangah, mihing pen ei dinmun, ei kalsuanna, ei sepnate ah hoihtakin ah ei le ei kitel siam in ah, ei le ei i dinmun pen tel peuh lehang kuamah tawh kisukkhakna, kikengsiahkhakna om peuhmah lo in ah, tangtakin ah i sepna ciatciat pan ah panpih to peuh lehang, ni khat ni tak ciang gualzo ding a kitelkhialhna pen om nawn, a om peuhmah lo ding hi, cih a thu masa in ah hong gen nuam hi ing. In ah tu laitakin ah i gam nainganyi kalsuan zia en to lehang, tu zawh kum khat kim pawl ah Kawlgam pen tu laitak a i Chin Pyine i cihte pawl zong om nawn lo kha dingin ah, gamvai siamte in ah tua bangin ah gen hi. Tua ahih tak ciangin ah tun Chin Pyine bang en to lehang, ya Paletwa ah Chindwin myo ahi zongin ah Paletwa myone teng AA ten hong teng to cih pen i zakzaksa hi. Paletwa myone bang hi leh Chin Pyine ah myone ah mi a tam pen, population a tam pen, tua sung pen tun AA ten hong control ta. Tua ahih tak ciang a hun khat lai-a tu laitak a Chin Pyine i cih pen 1984 pan a hong piang pan, tua mai le Chin Wih Dita cih ciang hi in ah, tu-in tua mah pen hih Paletwa cih khawng zong, Paletwa myone khawng zong pen Chin Wih Dita a pha lo ahi ve. In 1984 kum panin ah Chin Pyine ci-in ah hong piang hi in ah, Tua i tak cianga tun i gam dinmunah i gam kikhelpi inah hong kikhel ding. Hong koi bang kikhel ding cih pen 100% i ngen theih lian lo hanginah Kawlgam pen tulaitakinah Sente i luanmunna pawlkhat om, America i luanmunna pawlkhat om. Sente luanmunna hi a leh tua hi Miauhpai Mahamei cih teng pen Sente i hong luanmu hin, Sente inah amau pen amau deih bangma hong len suak. Tua ciang America te CIA te i hong let leuleu leh Catholic i a Christian lamteng cih banginah amau tua bangah Sente na pawlkhat hong len, America na pawlkhat hong len cih banginah koi banginah tun pen i gam pen vut le vai suak dinginah tua pana gam kilamthak ding cih lamah pen ol lo ding. Tuinah hih revolution pen kum 3 cing khin, tuni ciang bangmah kilamdanna mel om lo. Myone 350 kim pana myone 70 zong kila zo lo cih bang dinmun ahih tak ciangah kikhelna ciang khat hong om ding. Tua munah pen dinah i gen ahi 1974 kum khit tak ciang Chin pi nih a piang pan ahih maninah tun pen hong kikhel dinginah a diaka Palawng, Wah, Danu, Kayan, Enta, Pa-uh cih bang tua teng mah zong pine khat ta hong ngah ding ahi ve. Tua ahih tak cianga ei Chin pine pen pine bangzah hong suak ding cih kithei lo. Tua ahih tak ciang hih munah nang le kei tun Mara a diakinah hih dena i gen AA te bang ahih leh amau Chin Letwah i cihna galkap sakhanpi hong tengna bekbek a pen mi amau galkap AA galkap 230 bang hong sih lawh. Tua ahih tak ciangah AA te bang zong tua Paletwah, Cinduan mi tua phei khawng hong tengna hanginah amau luang le ban tampi tak man hong sih lawh ahih tak ciang tua gam kikhelna munah pen amau hihte khawng pen kuamah hong pia lo ding ahi ve. Tua ahih tak ciang tun amau tua teng khawng mah zong amau len suak ding. Tua ciang hih Matupi, Tamahau, Tit i cih Lailenpi, tua Malate khut sungah a om ahi ve, CNA te khut sungah om loin. Tua Mala i cihte pen India gama Saiha khawng a tam cih tak tam inah tua Saiha kima khempeuh bang Mala ahi ve. Tua ahih tak ciang tun hih Malate bang hong hat mahmah. Tua ahih tak ciangah a diak hih Malate bangin pen 2006 kum inah ZRO Lamka lamah amau te mi 30 tentan hong kah inah tuni ciang amau nunglam khatin zong lai hong thoh ngial inah ZRA pan inah koh a kipankhia hi ung cih. Hin a diaka tuni ciang amau hih Malate bang inah ei pen nu le pa banga hong nei ahihna thu zong i tel ding thupi sa ing. Tua ahih tak cianga a sawt lo a hun khat tak cianga tua gam hong kikhel tak cianga pen tua pongman bangin a hong hi thei peuhmah lo ding. In phawk pawlkhat phawk lai nin a lian mongsak hong in a hih Federal Ziza a len a man a nia kha tel nawn kei ngan a hun khat lai inah pine kici pen hih bang lianah pine omsa zah lian bek mah hong hi ding hi cinah thutangkona khat genkhiatna hong neih tak cia pen hon khat inah a buaksuk pah inah tua hong tangkona tungtawn hong genna tungtawna pen tua bang kihih ding hi cia hong genna tungtawna a diak a hih dena i gen hih Palawng, Wah, Pa-uh, Karan, Danu, Enta cih a tampi takin pen NUG muang lo semsem, zadah semsem. Tua ahih tak cianga tua dena i gen AA tenah amau hih Paletwa khawng kahtoh nadinga hong tengtoh nadinga mi galkap hih zah hong sih lawh. Tun nunga Lasu a teng nadinga Lasu hong tengtoh lainah Mahamei tenah hih Miakpai Mahamei te MNDAA le TNLA tenah hong tengtoh lainah teng zo mahmah lo ahih tak cianga Wahte, Wah galkap 6000 samto uh ahi ve. Tua teng tawh hong tengto hinah tua munah pen amau tua hong tengtohna mi 7000 banginah galkap hong kuanto galkap 7000 bang sih lawh in. Tua cih dan mah amau tua banga AA te zong hih banginah tampi tak hong sih lawh. Tun hih Lasu tengna khawngah zong tua banga mi 7000 banginah hong sih lawh. Ahih tak ciang hih munah pen gam kikhelna khat hong om tak ciang a sawt hong om tak cianginah amau hih a laknate uh pen kuamah hong pia nawn peuhmah lo dinga tua manah a beisa tawh kibang nawn peuhmah lo dinginah tun pen gam kilamthakna ah a lamdanga Zomite na tun pine khata a a din sawm i tai manin ah tu laitakin ah ZPCC in ah tua pyine khat ah din theih nadingin ah kalsuan nading khempeuh tu in ah kisuai khin dikdek a, tampi tak gelna kinei to khin, zong kinei toto lai ding. Tua ahih manin ah ZPCC in ah deihtakin ah nang sem ahih manin ah sanggam u le naute, hih ZPCC nasepna tuni ciang kum 3 val sungah kalsuannate ah i thanemna zong om mah ding hi. Ahi zongin ah mailamah Zomite adingin ah Zomi State ngah theih nadingin ah ZPCC bek mah tu laitakin ah a kalsuan, a kimawl, gamvai a a len, tua khit tak ciangin ah leitung gambup ah fundraising zong om, supporter zong a kim in ah om in ah tu in ah ZNV min tawh kalsuan to dingin ah tua tungtawn a deihtakin ah gamvai ah sum le pai ah supportna nasia takin ah hangsan taka kalsuan nasate tungtawn in ah kikalsuan toto, lungkiatna om peuhmah lo, bangbang kigensia zongin ah thakhauh semsem, hat semsem, hangsan semsem, manawt zo semsem i hih manin ah nuam hi hang. Pangkhawm ding hang sanggam u le naute. Gam kikhel hun laitaka tua a kikhel vat 74 kum a hih bangin ah Chin pyine ci hong pian mah bangin ah tun a sawt lo in ah gam kikhel tak ciang a tua kikhel ma deuh ah nang le kei pen a Sente na om ding, kicing ding, galkap kicing ding, i nasepna gamvai ah i kalsuannate khempeuh zong kicing takin ah ready sa in ah, a Sente na ready sa in ah, pyine ngah theih nadingin ah, state khat ngah theih nadingin ah, ready sa om theih nadingin ah ZPCC in ah tu in ah kalsuan toto ahih manin ah mimal khat ciang tha pia in ah panpih ciat ni cih ken tua teng a tom nong gen hi. Lungdam in ah, pitang lungdam bei, mimal khat ciang Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, lungdam ei, Pu Hau Mung, kician mahmah ei, zang lo pei. I nuam hang ei, comment lam khawng ah guai bangci a om hiam o, pulak khak lo. Hong pia ki, hong pia pipi khawng i pulak khak kei leh hoih het lo deih ciangin ah na na sak kawmkawm dih vo. A gen nuam dang hiam lai hiam o, Pu Pau Kapte ahi zongin ah. Ken Pu Hau Mung tungah thu nam nih khawng dong nuam veng aw. Zak nop mahmah ei, Pu Hau Mung na thugen. Na ZPCC nasepnate hi taleh Kawlgam sungah gamvai a tuamtuam theih ding thu tampi nong gen manin ah i mitvak ci ni, i khuamuhna tangzai. Tua banah tu laitak nang i muh dan, nang lam panin ah nong dawn theih dandan in ah ken nam nih khawng hong dong leng ut ing, tua nang muh danin nong dawn nadingin ah mawta hong thum ing ei. Bang hangin pawlkhatte in ah ZPCC nasepna thupi kei ci, thupi kei ci a gen siasia i tam? Ahih kei leh thupi lo ahih leh gen tak lo zong hi mai ding, ahih teh bang hang gensiat lam, ahih kei leh langpan lam cih bangin ah mi pawlkhat ci ni ei. Mipi in bel gensia lo in, mipi a theite in ah pawl in ah panpih in ah zuan mawte. Thapia i Zomi movement pen a lawhcing ci ni. Ahi zong tua lakah khat le nih khawng in ah gensiat lam tawh bang hangin i ZPCC tua banga thusia lasia tawh gensia nuam deuh hiam cih tua kei dotna masa hi in. Tua ciangin ah kei dot nop nihna ah bang hiam cih leh Zomite sungah politic ah muhzia nam nih vai mawte, koici bang dan hiam? Hih tawh kisai nang i muhzia, nang lam panin ah nong dawn theih dandan hi mai ei. Khatna, mite in ah ZPCC nasepna gensia thapai mawte. ZPCC in a pai banga pai, a sep banga semna khempeuh gelna om to zihziah sa tawh a pai hi in, tua gensiatna mawte. Sem lo a cih leh gensiat ding hi lo, gen tak lo ci ni, kei muhzia. Ahi zong bang hang gensia sia hiam cih tua nam nih hehpihna tawh nong dawng thei diam maw? Ai ve, lungdam ei Pu Kap. In ZPCC gensia cih bel a tam bel hi sam keng, khat le nih i gen hi in ah. Nambat khatna ah naisepna le gensiatna om. Tua pen i tel ding thupi sang. Tua ciang nambat nihna a gensia, tuate ZPCC hoih lohna cia a gente i amau mimal i quality, qualify ci ding maw, a mimal Bangci ciangah amah qualify hiam? Bang hangah aman gensia ngam hiam? Amah gamvai ah bangzah tan pil, gamvai i cih pen doctor pilna sang pen i ngah phial zongin ah, hih minam vai pen a haksa mahmah khat ahi ve. Tun mekuang lui pak dingin ah, deihtaka siyung i lut dingin ah, kamsiamna khawng tawh deihtakin ah hih to mang ding, tua pen haksa lo. Ahi zongin ah hih minam nasepna pen kum khat kum nih a man ding hi lo ahih manin ah, tua thanemna a gen, a atkhia ci ding maw, a gensiate i dinmun pen tel le hang, amau tua le tulaitak ZPCC a makaipite tawh level ah amah tai zo ding sen maw cih tua bang en to leng amau i level tel le hang pen gensiatna thuakte a dingin ah, puak hak phet lo in, tua i tak cianga mipi in ah tua banga nasepna khat, ZPCC nasepna khat a gensia nu, a gensia pa i mimal na en deuh cin, amah bangci ciang hiam? Veina pen bel zong kivei mah, ahi zongin ah gamvai ah kalsuan nadingah naingan i kimawlnate ah tua a gensia nu, a gensia pa, nidangin ah aman bangtan vei gamvai sem ngei, bangtan vei minam vai sem ngei ci-in ah en to le hang tua panin ah zong kitel baih mahmah ding in ah, i sep le gensiat om, a nihna a gensiate i mimal personal i dinmun tel le hang vai siang mahmah. Tua khit tak ciangin ah hih nasepnate ah pen Israelte bang hi leh amau hih Egypt gam pan a suahtak ding tak cianga, thupha ngah ding tak cianga, Pasian mahmah in Faro lungtang khauhsak in ah, tua tungtawn mite, hih Israelte pen Egypt gamah diktaka a nasep pen khanto in ah an la kham lo a, tua bang a hih to tak cianga, tua bang hih to in diktaka a bawlsiat tak cianga Israelte pen thakhauh semsem hi ci ei ve, hat semsem. Tua ahih mana ei i thahat theihtheih nadingin ah, i mapanna ah i lungkiat het loh nadinga hih gensiatna pen a om hi cih zongin ah ngaihsun leng pen tel nop mahmah in puakzang mahmah hi. Tua ahih manin ah Israelte a gualzawh ding, a suahtak ding tak ciang Pasian mahmah in ah Faro lungtang a khauhsak mah banga, tuni-a hih ZPCC a gensiate pen Pasian mahmah in amau i lungtang a khauhsak in a mimal tungah heh ding hi peuhmah lo hi cih zong mipi in ah i tel ding thupi sa ing. Tua khit tak ciangin ah tun hih ZPCC bang pen tua nungkala tentan mante bang ZPCC in a veka a kipat a kipan a kikalsuanpih tawh a nek a dawn a kisik to hi napi in ah, tun a man tak ciang pawlkhat in ah credit la nuam in ah ko i husai cih neng ko a pau zong om thei ai ve. Tun a kik ding zong ZPCC nasep ding hi in ah, hih pen ei teng i nasep ding hi cih banga zong credit la nuam zong om ding. A beisa zong, hih sa zong credit la nuam om mah banga tun i hih lai ding ZPCC nasepnate zong credit la nuam om ding. Tuate om toto. Ahi zongin ah ZPCC nasep ahih manin ah nang le kei ZPCC thapia tengin pen hangsan taka i nasepnate pen i sep toh ding thupi sa ing. Tua i tak ciangin ah hih gensiatna pen a om tawntung ding a, hihte hangin ah lungkia lo ding. Hi hang nambat nihna nong dotna khat ah tulaitan gamvai muhna nam nih om i cih tak ciangin ah en to le hang revolution tungtawnin ah i gam pen hong kikhel suak zo ding hi ci-in ah a um nam khat om a, tuate in ah tun ah galkap nam khat bang hong thawng in ah Zomite sung bang zong ahi zong tun kum 3 sungin ah kilamdanna om mel lo. Amau galkapte kiat nadingin ah amau veina tua gambup a dingin ah, gambup democracy ngah theih nadingin ah cih a ngimna tungtawnin ah ahihna uh pen tuni ciang gualzawhna zong om lo. Ahi zong hihte ei ZPCC in ah galkapte hoihsa maw cih hoihsa kihi tuan lo. Ei a leuleu pen i minam a dihkah i minam pen priority, i gam i minam a dingin ah priority a na kisem, a masa kisem ahih manin ah galkapte pen en kap lo ding ci hi lo a, a hun a tun tak ciangin ah tun kap le hang a hoih ding hiam? Tua i kapna hangin ah bang a cute yauh muh a fek om ding hiam? Tu-in a kap le hang mipi in ah bangzah haksa ding, bangzah thuak ding. Hih hangin ah i kapna hangin ah tua mipi nak thuak ding pen kingaihsun zo lo a, tua man a ZRA Central Command in ah ZPCC in tuni ciang pen galkapte pen kap ding a a masa a kikoih lohna pen tua muhna nam nih hi in ah, tua man a tun Kawlgam sunga tulaitaka a gam uh, a gam a leitang uh a la to ziahziahte pen Kawlgam democracy a ding a ci hi lo zaw in ah tua miaupai mahamei kua amau leitang amau minam a ding a diktak a a hanciamte ahi ve. Tua Kawlgam democracy ngah theih nadingin ah a hanciam kua teng om om ahi a, kua in ah bang mun teng teng zo hiam, en le hang Manli a teng zo hiam, ni Zangkua teng zo hiam, tua mun ah en le hang pen naingan yi muhna, politic muhna nam nih pen hih mun ah kua in ah gualzo zaw ding, kua pen a songtat zaw ding cih pen kimu thei. Tua ahih manin ah galkap hoih a sa khat zong om lo, ahi zongin ah galkap hoih lo a sa deuh revolution a dingin ah a kalsuan nuam deuh tua muhnate in a taktak in ah tua bang mu hi leh hih a galkhawte kap lo in ah tua Tedim ai le a sakhan va kap to, Naypyidaw a sakhanpi tengah va kap to leu cin tua pen a man hi ziau hi. In i minam sung khawng tun buaibuai sak tu in ah Tedim khawng ah tua takawng sa yen census vai khawng ah a mapangte khawng man cih khawng tua bang khawng i muh tak ciangin ah ei mi sung mah ei le ei mah a galkapte la kap ngam lo, ei mi sung teng mah kibuaibuai sak, kilau thawngthawng sak cih tua bang naingan yi kimawlna pen GC het lo ding. Tua khit tak ciangin ah muhna nam nih cih to tak ciang tu laitakin ah Kawlgam bup ah i muhna khat pen, tu laitak a Generation Z te muhna le 88 khawng a naingan yi kimawlte muhna pen nam nih om leuleu ahi ve. Tua mun ah tu laitak a Generation Z te i muhna leuleu pen galkapte om omna kap ding hi mai, tua ciang a tua nungah naingan yi bangci kalsuan ding cih pen amau mu to nawn lo. Tua man a U Kuku Ci in ah khatvei a gen, interview na a gen khat ah pen tu laitak a Generation Z te i ngaihsutna amau i kimawl nopzia naingan yi pen tu laitak NUG te in tua zui lian hi ci a ve, makaite in ah tua pen paikhelh napi hi ci. Generation Z te muhna pen tun Tonzang kap ding hi ziau. Tun galkapte om omna kap ding. Tua i nungah bang piang ding cih pen Generation Z ten mu het lo ahih man a, tua man a ZPCC ZRA Eastern Command in ah tua a nungsa a nunga piang ding thu i et toh tak ciang a na khat peuhpeuh a kihih to mengmeng lo. Tonzang tun la nuam maw? Ni khat tua kila thei lua. Tedim la nuam maw? Kila thei lua. Ahi zongin ah hihte nungah bang hong piang ding, bang administration tua gam phuh nading a tua taka kalsuan nading khempeuh pen et toh tak ciang ZPCC in ah, ZRA Eastern Command in ah tua khempeuh ngaihsun kawm a a kikalsuan tak ciang na pen kisem mengmeng lo a, tua i sep khat pen kikhial lo ding hi cih tua i muhna om tak ciang a tua tawh tua tungtawn a na kisem to pan. Tua man a a Kawlgam bup ah zong tua mah bang khangnote in ah galkapte kap ding hi ziau. Tua mah Zomite sung tua bang mah. Tua man a tu laitak a naingan yi kimawlna hong hawm thawhthawhte pen tu laitak a hih Generation Z te hi in ah amau muhna pen tom lo mahmah, khangluite in ah na khepi mu bek mute a cihte pawl ahi ve. Tua man a nam nih pen om to den. Tua man a tu laitak in ah ZPCC naingan yi kalsuannate ah lungkiat nading om peuhmah lo. I galkapte hong thahatna tungtawn in ah a kisem toto ding, mangkik suan toto ding ahih manin ah hong muang un la, hong panpih un, lungkia het kei ni, i gualzawh ni dongin ah kalsuan khawm ni cih ken tua teng hong dawng hi a, kicing diam uh, U Kap? Lungdam e, kicing mahmah e, kicing takin ah nong dawn theih manin ah lungdam e. ZPCC nasepna hi ta leh tu laitak i Myanmar gam dinmun ahi zongin ah, Chin State gam sung dinmun ahi zongin nang muhna hi bangin ah kong dotnate kician takin ah nong dawn manin ah nakpi takin lungdam e. Mi tampi in zong tel lawh ding, mitvak lawh ding. Tuni in ah galkapte i do hangin ah galkapte a men awng lai bang si mah leh a nuai-ate suk zaw lai mai thei mah tawh. Tua a tua ciang tawh mipi pawlkhat pai thei ci ni. Tua ahih manin ah tuni in mi khat le nihte gensiatna tawh na a kisem hi lo a, deihna tawh na a kisem hi lo a, ZPCC in ah ngimna, Zogam Charter pom a ngimna gelna, Zogam kiphuh zawh nadinga zingvai a hawmnate kicing takin ah nong gen manin ah nakpi takin lungdam ci ni. Kei dotna tua teng ci ni, lungdam ei le. Lungdam ei, kician thei mahmah ei, mipi lam pan zong tha ngah mahmah hi ci. View bang kah to ziahziah mawk ei, Pu Hau Mung a buah hi lian sap ci. Ka lai, ka lai. A buah na pe ngeingai dih vo. Mipi lam panin ah i Pu Hau Mung Myanmar hong kici zel dih ne guai khat veivei mata. Khai, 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 bangci. Comment sungah upna kamciam lam khawng e. Koi, koi, koi. Canada panin ah Pu Go Mang hong ding kha mahmah dih o, na mel hong mu nuam hang ei. Hong kising kha peuhmah dih o, Thang Opi bangin ah. Na lem hiam o, na lem hiam o. Khei, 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 khei. Zogam tangval. Hong diang kha dih vo. Hong dawk kha limlim dih vo. A hoih pen a pha pen bangin ah ko bek hong suaksak kei dih vo. Ci lo nei ua maw mipite. Lem nai lo maw? A lem kei a leh Pu Hau Mung mah in ah ama i gen nop bangbang om lai a lem gen lai hen la, tu khit ciangin ah hun khakna ahi zongin ah, Zogam galkapte ahi zongin ah, ZPCC maban, Zomite maban ding ahi zongin ah, Topa kiangah thumna, thungetna hong neisak hen la, tuni tak tua tawh i hunte khak leng ci hangin ah, mipi lam panin a dot nop, amah le zong Pu Hau Mung tuni pen amah hong na vak mahmah sap in ah, dot bangbang a dawng kingkeng dia, "I am ready," a ci lian hi in ah, mipi lam panin a dot nop khawng amah le zong comment ah nga suk leu cin ah, Pu Hau Mung in hong dawng ziahziah thei lai dih ei. Dot nop khawng om hiam o, minute 1 sung hong dih ni ei dotna. Hih dan holimna zong nuam hi ciat hi ei guai. Mipi lam pan zong kilunglut zaw le kilawm maw. Mipite zong hun pia zel dih e, comment khawng a nga suk zel leu cin ah, tua dotna pen thupi sim takin hong kidawnsak dih hi. Na dot nop bangbang uh hong nga suk vo, minute 2 sungin ah. Tua khit ciangin ah Pu Hau Mung hun pia to vak hang ei. Ham lai hiam o, ham lai hiam o. Tukal sung Thursday, Friday, Saturday i nei hi in, tuni tukal sung a ding ah a nitak tawpna suak in, Pasian in a hun pha hong piak a le maikal sungah cidam in a kimu kik ni in, tua lai-ah Zogam galkap lam pan ahi zongin ah, tua ciangin ah Zogam sungah a kitangsam thuthak tuamtuam zong a zaksak dih leh, ZPCC maban ahi zongin ah mailamah i fund khat nading ah i sum kaihkhop dan khawng zong a zaksak dih, thuthak lathak pawlkhat hong om dih ahih manin ah nakpi takin a lawphuai dih hi cih zong i pulak nuam hang ei. Hih lai-ah comment om hiam o, comment om hiam o. Ai ve, Pu Hau Mung, nang na gen nop bangbang hong gen lai in la, tu khit ciangin a thungetna hong neisak ko le maw. Tua tawh tuni tak a hial bawl hi ni maw. Lungdam ei. Oh. Lungdam ei leh. Hong kigen cih khawng bel hong kibat loh mana, hong kipha lo, hong kiban to lo ahih mana hong kigen sia hi lel in ah, tuate zong bel gengen dua dih. I nasepna hangsan taka kalsuan ngekngek ding. Tua hih pi pen mai ei maw, mihing khat pen i nasepna maban pen hangsan takin ah kalsuan ngekngek le hang, a gualzo lo kiom lo. Tua i tak ciang hangsan taka i kalsuan tohtoh ding. Tua thupi sa pen. Lungdam hi leh thungetna nei ni. Topa lungdam zel ung. Tuni ciang haksatna om lo in, lo hi, lo in ah, ka haksatnate khempeuh panin ah gualzawhna hong pia toto na min san kong phat uh hi. Nungkal in ah Topa, ka minam galkap uh ZRA Central Command, o Topa, tentan kahte zong Topa, gualzawhna nong piak man na min san kong phat uh hi. Topa, tuate ding kitangsam, zat ding van, nek le dawn dingte kitangsam den ka hih man ah Topa, tuate a piakhia dingin ah Topa, mimal khat ciat lungtang teng lawnsak in ah, o Topa, nangmah ompihna kisam hi ung. Tu-in ah a sawt lo in ah, o Topa, tentan kipan kik ding mah bangin ah Topa, tentan kah ding mite hong puak in ah, a lamdang amaute i nek le dawn in kitangsapnate om het lo in Topa, sum le pai a kipanin ah Topa, cidam ludamna ah Topa, nangmah kitangsapna khempeuh ah Topa, a munmun ah Topa, nangmah lampi hong sialsak in ah, nangmah hong ompih ngiat ta in, nangmah ompihna, nangmah hopihna kisam hi ung. O Topa, Zomite in ah Zomi State, Kawlgam a ding ah Zomi State Hun khat ni tak ciangin ah gam thum, Bangladesh, India, Kawlgam sung tengah om Zomi khempeuh gam khat dongah ka din zawh dongin ah, gam khat dongah ding zo a, leitungah Topa gam minthang Zogam ci-in ah mite in tangthu pan a gen zawh dongin ah Topa, a gen ni dongin ah Topa, nangma ompihna kisam Topa, nangma ompihna Zomite kipumkhat in ah, mapang khawm in ah, ka lunggulhnate uh ka zawh dongin ah Topa, lungkia het lo in ah, hangsan tak a kalsuan in mimal khat ciat thupha hong pia in ci-in sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah kong ngen, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam mahmah i guai, tuni tak Kawlgam lam a ding in ah, Asia lam a ding in ah, tu zingsang tha hong pia le share ahi zongin ah, comment ahi zongin ah, tha hong pia khempeuh nakpi takin ah lungdam in ah, Topa in i omna mun ciat ah Topa kiang pan hong pai nopna daihna le ama hong hehpihna thupha hong tung tek ta hen uh. Sun pha, zing pha, zan pha ci-in ah, bye bye ci ni, cidam in ah, mai kal ah kimu kik ni le maw. Paska ginin star 100 hong pia hi. Lungdam ei, lungdam ei. Nim bang pianna Zogam nuam, pupate kuam bang hluahna, singdang kuamah gualta in, nuih ciam lel ding ka phal lo. Zovon tawi lia le tangte, hal lungciam zai tha san ni, pupa luahsa i Zogam nuam aw. Tulel dawnah Zolawkta, Thangho Liando ho lungtuak, Silpak Namcinte palna aw, Zogam leitang aw, na sak ni, thei bang hong lo lo ve. Tunu Zogam leitang aw, tulpan kai ding ka phal lo, Zogam zun ding kua hong kuan ding hiam? Singdang kua hong kuan lo ding, Zovon tawi lia le tangte, khut khat tawi khe khat khai bang in maw. Nim bang thum beh Zogam lei, zai tha sana lungciam ni, pilna siamna neih le lam aw, ma bang pang khawm ni, pupa sak min kilawhna, Zogam Zomi mah cin ni, Zogam lei ni bang hong tang ding hi, lunglau lo aw. Zogam hui khilang hiauhiau, Zolangte khuan ciaiciaina, ngeisok pakte palu ne, etlawm phui tong pak silsial, singci palci paluna, Zogam lei nim dildial le, niangvai si cia zun loh Zogam aw. Zogam lei ni bang tang ding, phualvaten hong zuan kik ding, Zovon tawi lia le tangten zong Zogam zuan kik ding, tungsun ni lenmual hong suak ciaiciai.